Sebelum lanjut, please like and subscribe serta share sebanyak-banyaknya ke media sosial kalian. Terima kasih. Siapa tidak kenal David Lovebird Sidoarjo? Dia adalah bos dari salah satu lapak burung terbesar dan terkenal di daerah Sidoarjo, Jawa Timur. Setiap harinya di lapak David Lovebird Sidoarjo selalu dibanjiri pengunjung dari dalam ataupun luar kota. Karena disinilah tempat penjual aneka burung terlengkap dan termurah. Bahkan setiap hari stok burung di sini selalu fresh. Hal ini dikarenakan permintaan pasar dan pembeli sangat besar. Dan buat teman-teman tertarik ingin membeli burung di sini, silahkan langsung datang ke lokasi. Alamat sudah ada di deskripsi video ini. Dan buat teman-teman kalau jauh jangan khawatir. Di lapak David Lovebird Sidoarjo siap bantu kirim ke seluruh penjuru Nusantara. Berikut kami sampaikan beberapa update harga burung dari lapak David Lovebird Sidoarjo. Harga ini kami dapatkan langsung dari Om David Lovebird Sidoarjo. Semua harga tersebut kami sampaikan seluruhnya adalah real. Bagaimana tertarik borong burung di lapak David Lovebird Sidoarjo? Jangan tunggu lama, silahkan datang dan buktikan sendiri ke lapak David Lovebird Sidoarjo. Demikian, semoga video ini dapat menambah wawasan teman-teman di rumah. Sekian dan terima kasih. 11 Oktober 2019. Hari ini ready stock peletehan